ngwatanĩo ya ũlei nĩyavũthĩĩsya vanene silikalĩ kwa kĩla meũweta ta kũsengasenga mũika, kũmantha mawĩa nthĩ sya nza na mũthya kwĩyĩthĩĩla katĩkatĩ wa ita sya Russia kaũnĩ. Maineenea kanisanĩ ũmwe kauntinĩ ya Nyandarua, atongoi aa matongoew'e nĩ Rigathi Gachagua nĩmakũlya President kumya mwĩao wa kũtũnga mũika vaa Kenya. Mũnini wa ndongoi ya kyama kya Jubilee, Fred Matiang'i, aivũthĩĩsya ũndũ silikalĩ yonzete mũvĩa wa kĩsomo. Onesmus Kyalo no kũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Atongoi ma ngwatanĩo ĩlĩ nĩmakemea vanene ũthũkũmi wa silikalĩ ya oyu meiweta ta yendee na kwasya amũika aingĩ ala ekũtwaa nthĩ sya nza kũthũkũma kũu mawĩa me kĩvathũkany'o, vala amwe ma amũika maweta kana meyĩthela nthĩ sya kaũ ta ĩla ya Russia. Maineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũthaithi katika parish ya Njambini ĩla ya diocesinĩ ya Nyahururu, atongoi aa matongoew'e nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩmamwenda President William Ruto kumya mwamũlo wa kũtũngwa kwa amũika asu va nthĩ ya Kenya na kumw'a ku nthĩ ya Russia, vala waelesya kĩmako kyake kya amũika aingĩ kũendeea na kũawa kwa namba nene. Huyu Ruto alikuja akatudanganya wakiwa na yule Kavaloko, yule mtu ya pale Machakos, ati watapeleka watoto kupata kazi ng'ambo. Akadanganya watoto 200,000, akawapeleka Russia. Na nimekuja kujua ni kwa sababu gani Russia walitupatia fertilizer ya bure. Ruto ameuza watoto wetu 200,000. Wamepelekwa na hawajakuwa trained kama askari. Wamepelekwa kwa vita, wanauawa huko kama kuku. Wanakufa na baridi, wanapigwa risasi. Kila wiki tunazika watoto. Tunataka kuambia William Ruto, hawa watoto umepanga every week unachukua kupeleka Russia. Tunataka ukome. Na watoto wetu ulipeleka Russia 200,000 warejee nyumbani. Wacha wakuje hapa tukule tabu na hawa kuliko wauawe. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ Justin Muturi. William Ruto, you have not commented on this. Musalia Mudavadi, Minister for Foreign Affairs, you have not commented on this. Soipan Tuya, Waziri wa Defense, kwa sababu hiyo ni mambo ya vita, you have not commented. Ile kamutu tunaita Kabaluku, kanaitwa Wilfred, I mean Alfred Mutua, Waziri wa Labor, you have not commented on this. Why are you selling Kenyans? Kwani Ruto nani alikupea oda ya damu ya Wakenya? Watoto wanauawa pale. Katika ũthaithi ũũ, maũndũ ma kĩsomo mainatiwe ĩtina vala mũnini wa mũtongoi wa kyama kya Jubilee, Fred Matiang'i, nake wakosoa silikalĩ yayo ĩiweta kana silikalĩ yayo nĩĩleete kwĩthĩwa na umĩlu katika ĩseso ya kũandĩkĩthya amanyĩw'a ma grade ya 10. Matiang'i aiweta kana amanyĩw'a aingĩ mainesolika katika senior secondary, vala ũkũweta kana silikalĩ ya oyu ĩlikĩtye siasa kĩsomonĩ kya amanyĩw'a ma grade ya 10. Mtoto kutoka hapa Njabini ako na haki kuapply aende aandikwe kuwa mwalimu. Na mambo haya ya ufisadi kwa serikali ambayo inajulikana, tunaelewa, tunataka viongozi wetu wa kitaifa wajue hivi. Haya sio maneno tunafanya kwa sababu ya sarakasi. We are not engaged in public entertainment. Tunaelewa serikali and we understand what is happening. Atongoi aa nĩmakwatĩlĩla mena kĩeleelo kya kũete moalyũku va nthĩ ya Kenya meileana na siasa sya ngalĩko ya silikalĩ ila ikũweta kana mayĩ na kĩeleelo o na kĩmwe, vala maweta kana mena mĩvango ya kũtũnga ũtongoi mwaĩlu va nthĩ ya Kenya, kũseũvya mĩkalĩle ya Kenya, kũalyũla kĩsomo katika masukulu ma mũsingi na ala ma sekondari. Ĩtina wa ũthaithi ũũ, atongoi aa nĩmaneena ene nthĩ nthĩnĩ wa mĩkutano kauntinĩ ya Nyandarua na ĩla ya Nakuru. Structure fund, wewe hujatengeneza mpaka policy. Bunge haijapitisha policies za kuhakikisha hiyo pesa haitakuwa petty cash yako. Sasa wewe unauza kitu ambayo tumekuwa tukipata dividend, lakini unataka ifanywe haraka haraka, alafu hiyo pesa wewe utakuwa unatumia vile unatumia housing levy ukipeana hapa na pale. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.